et siis kui hakkab surisema suremurrat tegema, siis on ei ole sul. No sul võib-olla tuleb see surin ka sisse, aga ei, no ega siis me saame väiks pausiga teha, et kas on nii ei, ega ma ei peagi rääkima. Ega mul ei ole vaja nendega rääkida, sest helistagu siis, kui on helistamise aega, aga teinekord on 10 tundi vaikus. Eks? Nii, aga võtaks alguses selle üldisemad küsimused. Et kui te vaatate 80-ndate lõpu Tartu kunstipilti, et siis äkki te kirjeldate seda, milline oli just see näituse paikade osas olukord? Et teie... 80-ndate lõpp. Jah, et teie olite siis... See on siis 88. Jah, 88 ja sealt edasi 90 algus. Et te olite siis juba selline tegev kunstnik, et millised võib-olla paigad olid nii-öelda teile juba avatud, et kas seda olid kõik paigad või... Ja mis oli siis nende nii-öelda noh, iseloom, et mis, millega mingi paik täpselt tegeles? No 88, no kui võtame 88 nüüd selle numbriks, praegu, siis minul oli vast üks ring juba kõigi paikadega peale, sest ma olin ju näitustel Tartus 78. väljas. Ja ma saan ainult seostada sellega, et kui me 88 kursi koolkonnaga nagu kokku tulime, et siis ma nagu läksin teisele ringile, et me kasutasime kõiki neid näituse pind nagu juba läksime nagu teist korda ja kellega mul käisid läbirääkimised nende näituse kalendrisse, siis ma teatasin, et ma ei tule see kord üksi, vaid ma tulen gruppi näitusega. Et sellest peale, aga kui nüüd, et mis üldse Tartus oli tol korral, siis kahtlemata oli kunstimuuseum, riiklik kunstimuuseum ja Tartu kunstnike maja. Riiklik kunstimuuseum, kus olid ametlikud näituse plaanid ja seal oli muidugi näituste graafik oli päris tihesel, aga seal oli selline 80-ndate keskelt kuskil selline eksperimentaalne väike toakene Pallikraavi teisel korrusel kunstimuuseumi lektoorium. Ja selles lektoriumi saalis siis tehti selliseid väikseid näitusi, mis siis kus siis olid, ütleme, kuna ametlikult nagu suurt näitust ei olnud võimalik näituste plaani kellegil saada, eks, ja siis just no, noorte kunstnike sellised lektoriumi näitused olid. Et see oli kindlasti võib-olla nimeliselt võib-olla, et kunstimuuseumi lektoriumis see oli võib-olla Tartus kõige nagu kõrgem tipp. Eks, mis oli ütleme noore kunstniku jaoks või sest noh vanakesed ikka said oma 70 aasta juubeli näituse ja 60 ja aga siis kunstnike majas oli jah olid sellised noorte gruppi näitused eks et ma mäletan Ervi Nõunapuga oli meil 83 oli suvel, oli suur näitus ja siis lisati sinna ka Jaan Luik oli tookord noorte koondise esimes, siis need et skulptuuride koha pealt lisandati sinna Jaan Luik. Aga need võtta jäse 80, noh, ega neid galeriisid nagu ei olnudki, eks rohkem. Näituse pindadena oli veel ülikooli raamatukogu, kus oli 80-ndatel päris, kuna raamatukogu 80 avati, eks, siis 80-ndate keskel saada sinna raamatukogu teisele korrusele kohviku ette, mis praegu on tühi, eks, kus keegi ei taha eriti näitusi teha, siis see oli väga kuum pind, et sinna nagu noh, esiteks aetakse noh, kaks asja tuleb eraldi võtta, et kas lihtsalt noh, mingi näitus sinu tööde nimekirjas või sinu nendes eluloo nimekirjaseks, et näitus ülikooli raamatukoguseks või noh, võib-olla kõige varasema näituse pind oligi selline alternatiivne oli ülikooli vana kohvikeks teisel korrusel seal kolmes saalis, kus oli ka minu esimene nagu isiknäitus. Aga et teha ühte suurt korraliku näitus, see nõudis ka tegelikult juba teatud koguse väärt tööde olemasolu, sest ei olnud mõtet, noh, ütleme, nii pahad kui need tolle aja kunstnikud olid, et ega
noh, ütleme nii, et keegi nagu tõmbab pesunööri üles, paneb pesulõksudega üles mingi oma näituse või paneb haaknõeltega, kuskile seda kindlasti ei oleks saanud teha sellist näitust. Või keegi paneb mingid, noh, ütleme viisakad siis tõesti saamatud joonistused või saamatud maalid üles, siis seda, no lihtsalt see eos juba see mõte köhiti sealt ära, aga noh, tänapäeval anna aga. Eks anna tuld, võib teha 10 personaalnäitust ühel aastal, ühest blokist võtta need kõik, eks, noh, et see võimalused tulid hoopis teised, eks. Ja ka nende linnukeste tekitamine CV-sse oli hoopis teine, et võibolla 5 aasta jooksul tekitati üks rida, eks. Ja sellepärast võibolla võeti tõsisemalt ka neid, kes tegid neid näituseid. Aga jah, et kui me nüüd jõudsime sellest ülikooli raamatukogu, sellest teisekuruse kohviku esisest väga heast pinnast ja siis ülikooli vanas kohvikus oli teisel korrusel oli nagu alguses oli ka see nõnda nimetatud õppejõudude saal, aga kuna 82 pudimeks restaureeris need ruumid kõik, siis sinna nagu sinna marmuri peale ei sobi nagu näitus panna. Et varem, kui oli värvitud puit, siis seal oli meil Millard Kilgiga üks esimesi näitusi oli. 70-ndate lõpus oli noh, isiklik selliseid hüperrealistliku maali näitusi. Ja siis see vana kohviku ruum läks järjest, nagu, kuna kõik ümber ehitamised võtsid ära alati näituse pinna võimalusteks. Ja siis põhiliselt pandi üksikud pildid välja sellesse nõnda nimetud palmisaali, mis oli see suur avatud ruum seal suurte akendega, mis jääb tee äärde. Ja kui nüüd veel tuletada meelde, kus olid näituse pinnad 80-ndatel, siis 82 avati peahoone keldris ka selline kohvik nagu uus Sofokles. Oli vana Sofokles, kus oli praegu peaks olema ülikooli muuseumi mingi puidu, kas puidu töökoda isegi seal all. Sealt muuseumi vastast läks alla sinna. Seal oli väga ilusad näitusepinnad 80-ndate alguses ja siis sama aegselt tehti ülikooli teise tiiba keldrisse, kus praegu on just kunstiajalu õppetool vist. Ja nendes ruumides oli suur 200 inimesele umbes kohvikupind. Ma tean, et nad tahtsid sinna korralikult kohvikut teha ja siis jutt oli, et seal oli mitmes ruumis, need olid tumedaks värvitud ja sinna tegime ülikooli kunstikabineti näitusi, panime üles. Ja et see oli selline näituse pind, et praegu noh, need olidki maksimaalsed pinnad, kus üldse Tartus kunsti näidati ja oli katseremondi tehase mingi talveaedega, mina sinna ei sattunudki. Seal oli küll korra kunstikabineti autode ja mootorataste näitus 78, aga sinna ma ei sattunud. Et ma nagu tehase siseseid näituse pindasid ei tea, aga ütleme sellisele tudengkonnale või siis linnarahvale ligipääsetavad olid just, kui ma ütlengi, et see ülikooli raamatukogu, ülikooli vana kohvik, siis kohvikus säde oli mul Viljar Valdi näitus, mis Tartu kunstnike liit nõudis alla võtmist paperitega, kõik dokumenteeritud ilusti, kuna Valdi ei pidanud olema kunstnike liidu liige ja mingi ülikooli kunstikabinet pani näituse üles. Et see oli 84, nii et see praegune pahad poisid, mis oli kohvik säde, et seal oli kunagi 8 hüperipildi näitus mul. Ja see oli nüüd 80 alguse, ütleme 80 keskpaik ja 80-ndate lõpus vist ei isegi kohe ei lisandunud, aga 90-ndatel hakkas tulema uut pinda juurde ja kõige esimene oli fotokelder Illegard, kus esialgu olid fotograafid, aga minul oli esimene Illegardi akti näitus oli 94, aga sutsu ennem oli tehti Sinimandria ja Sinimandria galerii, mis jäi kompani tänavale praeguse kunstimuuseumi vastu, Viltusele maja vastu. Ja seal oli Sinimandria galerii, seal oli
vaatas. 92 oli seal Kostabi näitus. See oli üks esimesi näitusi. Ja 93 oli 93 kevade, kui olid kursipäevad Tartus, siis oli, kui meil olid kõik nagu näituse pinnad olid kursikunsti nagu erinevatest komplektidest nagu haaratud ja eksponeeritud seal kuni kooli galeriideni välja. Ma mäletan, et veel oli Karlova koolis oli mingi kooligalerii, aga et siis 93 oli meil Sinimandrias kursi näitus. Et kui otse võtta, siis ja siis lisandus ka Rüütli galerii 93 kevade. Seal oli esimene näitus oli Ilmar Malinil, kuna galerist ütles, et Malin oli esitanud ultimaatumi, et kui tema esimesena ei saa näitus korraldada. No, näitus ei ole nagu, noh, ütleme praegu see galerii nagu ei tekita ahvatlust, sest on see sama kingituste pood, mis on seal, mis ta on selle kultuurkapitali majaseks. Et seal oli esimesena oli Rüütli galerii, all oli Rüütli kelder, kus küll näitus ei korraldatud, aga oli nagu Tartu kukku ja siis kaarti alusel sai sisse ja üleval oli siis Rüütli galerii. Ma mäletan, et mul oli neljas näitus, sest ma ise soovisin, et ma panen alles siis näitus üles, kui tudengid tulevad. Aga see galerii avati kas mai või juunikuus. Nii et ma leidsin, et mõtet on teha Tartus näitust kellegile juuni-juulikuus või augustis. Et kui tudengid tulevad sügised, siis ma teen näituse. Ma avasin kas 26 või 28 august oma näituse. 93 seal Rüütli galeriis. Nii et kui nüüd võtta see tolleaegne uute galeriide potentsiaaleks, siis oligi, et oligi Sinimandri ja Illegaard ja oli ka selline galerii nagu Küü. See praegune siis Y-eks. See kunstiühingu galerii, eks, kutsuti teda Küüks. Ja seal olid ka 90-te alguses esimesed nagu sellised väga valitud näitused, sest põhiliselt panid nemad ju üles kunstiühingu oma loominguteks pallastasi. Ja mul on väga meeles, üks väga ilus näitus oli Alfred Kongo mälestusnäitus, kus oli nagu näitusmüük, et peale kas 3 aastat peale Kongo surmale oli siis selles küügaleriis oli Kongo tööde näitusmüük. Aga jah, et 90-te algus midagi muud siis ei lisand. See sama ülikooli ja no, mõnes mõttes veidike selle sisekujunduse muutumistega tekis küll üks mõnus näituse pind oli tegelikult ülikooli ajaloomuuseumi valge saal. Seal tehti väiksed alguses esimesed näitused me tegime nii-öelda, kus olid need ekspositsiooni kapid olid taga. Et täitsa põnev oli suured klaasis kapid, kus oli võib-olla 20 mikroskoopi või mingit muud tööriista seal taga ja siis sinna peale sai pandud maalid. Nii et see oli nagu passportuumned kapid ja tegelikult paaril korral muud moodi ei olnudki võimalik eksponeerida kui nende kappide peal või siis riputasime konksudega laest, 0,5 meetrit eespool olid need tööd. 93 oli meil seal kursinäitus korralik ja siis me tegime mitmeid aastaid tegime Tartu Moodsa Kunstimuuseumi või Eesti Moodsa Kunstimuuseumi Tartu toimkonna näitusi, sest selline muuseum asutati ju Eestis kui Eesti Moodsa Kunstimuuseum. Olet koolis on õpetatud seda kunsti ajaloolasteleks. Ma olengi sellest kuulnud, aga äkki te räägite, mis aastat see asutati? Ma peast ei tea et 90 alguses ma see oli 92 asutati Eesti Moodsa Kunstimuuseum ja mina sattusin selle asutamiskoosolekule, mis oli täitsa vabas vormis kunstioones. Ja seal oli selline lugu, et asutati nii muuseum, mis hiljem nimetati ümber või reorganiseeriti kaasaegse kunsti Eesti keskuseks, eks? Soorase keskuseks. Ja, aga samaaegselt oli ka Sirje Helme oli tookord selle asutamise nagu võtme viguur seal
asutati ka Eesti Moodsa Kunsti Muuseumi Tartu toimkond. Ja selle toimkonna sinna toimus nende tegelaste valimine ja hääletamine lahtise hääletusega kõigi nähes. Ja noh, nii nagu see Eesti Moodsa Kunsti Muuseum hääletati, seal oli vastu üks 50 inimest kokku selles Vabaduse väljaku poolses saalis. Ma usun, et tallinlased on dokumenteerinud selle kõik uhkelt ära ja kõik ilus lugu on. Ma ei mäleta, kas seal filmiti, aga võib-olla diktofon oli taskus mõnel ikka, sest mobiiltelefone tolle ajal ei olnud. Ja selle suure kohvriga ka ei mäleta kedagi, kes lindistus kohvriga see NMT-ga. Ja siis toimus Tartu hääletamine. Ja muidugi tahtis Ilmar Malin väga selleks Moodsa Kunsti Muuseumi Tartu toimkonna esimeheks saada. Ja siis hääletati ära, et kes on Malini poolt. Malin sai, ma võin, noh, päris kindlalt öelda 8 häält. Ja siis oli teine kandidaat oli Andrus Kasema ja siis hakkasid käed tõusma. Ja ma mäletan, et kui oli 12 häält kohal Andrusel, Sirje Helme hääletas ka Andruse toetuseks ja Sirje hõikab irooniliselt, et Ilmar, kas sa oled Andruse vastu? Ma ütlesin, et ei ole, et ma mõtlesin, et ma annan viimase hääle, et siis, et noh. Ja siis ma mäletan, et minu hääl oli 13. Et Andrus võitis selle kas 13-8 ja siis valiti Eesti Moodsa Kunsti Muuseumi Tartu toimkonna esimeheks. Siis järgmine, noh, lähikuudel muudeti see Eesti Moodsa Kunsti Muuseum Eesti kaasaegse ja kunstikeskuseks. Eks? Ja Soros siis 5 aastat teda volitses ja rahastas ja aeg olid ka Soorose aasta näitused. Eks? 5 tükki just. Ja, aga Eesti Moodsa Kunsti Muuseumi Tartu toimkond, kuna ta nii nagu loodi, nii see asi jäi ja eksisteerib siia maani. Nüüd 21 aastat saab selle aasta maikuus. Ja see on, kuna me ei tahtnud dubleerida kursikoolkonda eraldi mingi MTÜ või SA või osa ühinguna tead, eks, siis kursikoolkond ongi Eesti Moodsa Kunsti Muuseum Tartu toimkond ametlikult registreeritud ja majandustegevusega ei tegele. Et see on, noh, väike harituslik jutt. Ei, väga huvitav seda, no, kõike sellest ei rääkida, et mis teil seostab. Elu ongi selline huvitav, aga tavaliselt elulike mingi kile või tolmees tavaliselt või loor või eks, et aga. 90. alguses oli ka kunstikauplus Tuvike, mille näituse tegevust on palju mainitud. 90. alguses ma isegi vist kirjutasin paar väikest nupukest seal kuskil postabi lehes, et Tuvike Rei oli 16, vast 90 vist avati Tuvikse pood. Sest ma ise olen 30 aastat Karlovas elanud ja siis ma elasin just Postimaja vastas seal, tähe 26. Ja Tuvike oli seal Urmas alustas selliste nagu väikeste noorte kunstnike näituste tegemisega ühel seinal, kuna see oli ikka väike kelleri ruum. Seda praegu tänapäeval ei kujutagi ette, et ühel seinal ja aga seal olid esimesed, ma mäletan, et olid Priit Panksepal, Peeter Allikul, Alberti akvarellid ja noh, et kursikulu näitused, aga oli ka Lembit Karul oli väga ilus näitus. Tema on ilmamaa illustraator olnud. Ta on see, mis ta peaks olema, umbes 48 sünniaasta. Ja noh, Tartus 60. tuntud graafik, eks. Ja tegi väga iluseid pastelle ja temal oli seal. Nii et Tuvikse pood läks 93. poe tänavale ja sinna tulid nagu kahel pool. Aga kuna raskuskese läks poe tänavale, kuna rahvas ikkagi Pargi tänaval enam ei käinud ja seal oli pigem linna osa hakati välja suretama, sest kaseke ja tähe kauplus oli kinni. Maja müüdi tollel ajal just lõpetanud linna peale, kes lubas sinna noortekeskuse teha. Täna on noortekeskus jutumärkides ainult nende graffititega seal seina peal, eks.
Ja ma mäletan, et veetõus me ostis selle ära ja kas oli 400 000 krooni, oli kogu see kompleks, kus kuhuidi noortekeskust. No need ei ole kuski, ma koosolekutel käima, olen postimeest lugenud need numbrid ja arvud. Ja, et ma ei ole kuskil, keegi ei ole mulle neid nagu dokumente näidanud, aga see on omikustest postimeestest võetud. Et siis, kui see nagu suretati välja Karlovat veidikselt ja hakati, kui sealt võeti välja kauplused ja võeti välja postimaja ja telegraaf ja asi hakkas nagu linnajoona välja surema, eks? Siis Tuvike võttis ka oma poeselt ära, eks? Ja siis põhiraskus jäi poe tänavale. Et noh, muidu oleks võinud üks väga ilus kunstipood seal olla, küll hiljem sinna Tuvikse poe müüja, see Merike Peterson tegi sinna Mikkeli poeks. Noh, hiljem aga see oli ju tegelikult, kuna turismibussid sinna linnaosse enam ei käinud kasekse poodi või kasekse restoraniega, nii et see linnaosa ikkagi oli välja suretatud turismi jaoks ja et see Mikkeli galeriis käisid, noh, need kes seal töötasid või siis käisid üksikuid Mikkeli galerii näitusi vaatamise, aga et see põhi, noh, selline elu, mis oli Karlovas 80-ndate algusest peale ja kuni 90-ndate alguseni, see nagu vajus vaikselt suitkus ära ja nüüd kindlasti selle kunstikooli viimisega sinna on seal saginat rohkem, eks, ja, sest et nüüd vastu on kõik hakkanud samas suunas, mis ta oli tagasi voolama. Võibolla räägite sest Mikkeli galerist pikemalt. Ega ma ei oskagi muud rääkida, ma olen seal üksikuid näitusi näinud. Imati näitusi käisin vaatamas ja et nagu ega kunsti näitus on ikka, et kui sa lähed, siis tahaks ikka midagi saada ka, eks. Et ega ju kunstnikule ei maksta külastajate pealt, ega kui külastaja läheb, siis ta tahaks ikkagi saada ka enamust, eks. Ja seda on võimalik nii, et galeriid loovad endale taseme, et sa tead, et sa lähed ja sa näedki head näitust, eks. Ja aga võib ka nii vastupidi olla, et sa tead, kus on nende tase ja sa enam ei lähe seda näitust vaatama või seda galeriid külastama, eks. Et see on, ja muutused on nii nagu restoraniski, et kui kokk on vahetatud ja üks päev võib väga hea köök olla täiesti söödamatu, eks. Ja toimuvad mingid muutused ja käiakse jälle, et Tartus on ju kõik need toitlustuskohad on, kord on nad väga-väga linna parimad ja samas võid 3 korda kuud hiljem minna ja viisakas on lihtsalt jätta pooleli või jätta söök söömateks. Aga jah, et sellest, et ma Mikkeli galerii, kuna ta jääb nii kõrvale, sest ma olen näinud üksikuid näitusi, kõiki ma kindlasti ei ole näinud, eks ma lihtsalt ma liigun seda tänavat õhtul väga hilja, eks siis on ta kinni. Et ma nagu selline tööajal ringi kolaja ei ole. Aga mis olukord oli kunstimajas 90. alguses ja 80. lõpus? 90. lõpus et palju on selliseid segadusi, mis siin juhatajad vahetuvad kunstnike liidul. Ja 80. lõpus läks see nõukogude värk läks ilusti edasi, aga siis ei ole midagi siin. Siin olid, noh, ütleme, 80-tel oli ikkagi veel tänu, noh, kuidas ma selle ütlen, kooli koha, või ütleme nii, et kuidas ma sulle viisakalt ütlen, et nõukogude aeg oli kordmajas, varastada ei tohtinud, vargad pandi kinni, eks, et kõik oli dokumenteeritud ja kõik oli, noh, see ei ole üldsegi irooniline, see on täitsa nii oligi. Ja kui siin tagantjärele vaadata, ma olen olnud ka selle majas juhatuses, eks, ja ma olen neid siin majas liikunud 70-ndate keskpaigast peale.
et ma võin, et olen külastanud siin ateljeesid ja liikunud siin majas ja võib nüüd juba öelda, et 75-6 peale. Ja no, kui nüüd öelda selle nõukogude aja kiituseks, siis endel Tanilo aeg olid asjad korraseks või nad olid vähemalt väliselt korraseks. Aga ma usun, et tal olid ka siseselt korras, sest siin oli väga tubli sekretär, väga meeldiv inimene, kes täiesti sellise sotsialistiku korra väliselt ikkagi oli inimlik sekretär ja suhtles kõigiga ja ei olnud kordagi tunda, et me elame raskes tagnas või midagi. Ja minul oli suhestumis sellega, et juba 80. aastal kuskil Jaak Angilaski tegi ettepaneku, et ma astuks noortekoondisse. Aga Eesti Kunstnike Liidu noortekoondisse, kui ma olin juba mingitel Tallinna vabariiklikel näitustel väljas olnud ja noortenäitustel oli suur noortenäitus oli 80. aastal Kunstijoones. Ja seal miljardiga tekitasime seal võib-olla liigset tähelepanu, eks, sest ega miljardil olid tõesti võimsad ja ka mitte kahe silma vahele jäävad tööd. Eks. Ja mina sain, mul oli ka 3 maali väljas ja suures saalis kesksete kohtade peal. Ja kutsus meid noortekoondisse, aga kuidas ma ütlen, ei osanud nagu seda dokumenti või paperit hinnata. Eks. Ja üks aasta ei teinud avaldus, teine aasta ei teinud ja siis tegelikult astusime, kuna ta iga aasta tuletas meelde, siis 82 ma astusin noortekoondisse, sest ta nagu, et miks sa ei teinud seda paperit ja vahest ma lugupidamist tema vastu tegin selle paperi, aga siis hakkasid Tallinna mängud, et need paperid läksid kaduma, küll olid kellegi kuskil Lasnamäe korteris ja kell olid kuskil lauade sahtlis kaduma läinud ja siis Jaak üks, siis need 82 ikkagi võeti mind seal ka nende kadunud paperite alusel võeti ikkagi Kunstnike Liidu noortekoondisse. Et sellepärast ma nagu, see oli nagu selle maja jutt, et sellest peale ma käisin siin majas ka nii-öelda nagu noortekoondise üritustel. Eks. Ja kuna peale seda 82. aasta nagu veidiki sellist tempok või ütleme selline päris selline ütleme, oli see Brežnevi surma aasta ja hakkasid nagu poliitiline elu hakkas rohkem tungima ka tänavale ja inimestega hakkas juhtuma erinevaid asju rohkem kui muidu juhtus. Ja siis see 82-3-4 ja nii, et need asjad, nii et selle järgi ma ütlen, et tolle aegne elu oli siin korras, kui ma siin hiljem nägin neid pabereid, mis olid näiteks 80-tel tehtud selle, ma pean just silmas, et see sekretär oli tõesti, selle sekretäri nimi oli Luule ja see oli hästi tore inimene, hästi inimlik ja tore inimene ja tema dokumentatsioon oli korras, tema paperit olid korras ja ka selle aja seisuga, kui ma siin ise juhatuses olin 2000-2003, eks. Aga et need jamad hakkasid võib-olla hiljem siin pihta ja siis kui ei kardetud enam ja asjad nagu asjad läksid ja käest ära. No, kas see tähendab, et ka näituse programmi prestiis või huvitavus langes või seda ei mõjutanud? Näituste programm võib-olla ega näituse poliitika on kogu aeg selline olnud, et nõukogude aeg oli samamoodi, et ikkagi väga valiti, see oli ikkagi tookord oli õnneks oli tolle ajal peal selline asi, et miks näitused huvitavad olid, siiski oli selline suhteliselt kõrge kvaliteedi pitser või et taheti, et ütleme, Tartus oli 10 kunstnikud, keda mina tudengina ei teadnud, kes nad on ja küsisin vanemate kunstnikute käest, et kes need on, neid näitustele nagu ei pandud. Ja nad olid linnapildis olemas. Ja olid neil nimed ja neil olid vanused kuskil juba mitte koolipoisi omad, aga sellised 40-50.
Ja siis mulle väga ilusti ütles üks kunstnik, noh, vanem kunstnik, et need olid need kunstnikud, kes võeti vastu kompensatsioonifondi nagu täiteks. Et noh, mingil ajal oli kunstnike nii-öelda plaanimajanduses liiga vähe ja siis 60-ndatel kompensatsioonifond, siis sellega tõsteti kunstnike liidu liikmete arvu. Ja noh, nüüd ma irooniliselt olen vaadanud, et nüüd teine see kompensatsioonifond juhtus siin peale ütleme 2000-ndateks või noh, ütleme 98 enam ei võetud ju Eesti kunstnike liitu neid liikmeid, keda alaliitudes vastu võeti. Et Signe Kivi ju kaotas selle automaatselt Eesti kunstnike liidu liikmeks võtmise ära, kuna noh, igalt poolt võeti noh, suurtes kogustes toodeti Eesti kunstnike liidule liikmeid, eks. Ja ka Tartuseks oli see aktiivne liikmeskonna suurendamine oli 92-98. Ja nüüd peale 98 läks ikkagi juba nii lahti, et võeti ikka 10 korraga ja arvestades seda ka kaotust nii-öelda lahkunute läbi, eks. Lahkunud olid nii-öelda selle vanuse järgi kui ka lihtsalt, kes vaatsid seda suurema murrat, mis siin toimub ja lihtsalt läksid ära. Andsid lahkumisavalduse sisse. Neid oli päris palju. Ja siis tõusis ka see arv vist. Praegu on juba üle 140, ma usun. Et selline kiire nagu, noh, kiire kompenseerimine või, ütleme, noh. Aga noh, tänapäeval öeldakse küll, et seda kõike tehakse raha huvides, et saab liikmemaksu rohkem, aga ma usun, et see 50 inimese liikmemaks eriti midagi ei tõsta majandamist, eks, et see on nagu rohkem selline. Et jah, et kui nüüd sellest majast või et see näituste plaan, et see jah, et 80-ndatel võibolla olid nende näitused, kes olid nagu said ise otsustada oma näitust näituse plaani. Eks nende näitused olid alati teretulnud näituse saalides ja siis toimusid vahetus näitused, et kui kunstnike liidu esimees tegi näiteks Moldaavias või Armeenias oma isik näituseks, kui toimus nagu esimeste vaheline näitus. Et siis toodi jälle vastu kasuks Armeenia või Moldaavia kunstine, et see oli täitsa tavaline. Eks? Et noh, samas nägi ka seda noh, teissugust käekirja ja noh, nad ei pruukinud alati tipp mehed olla, eks ütleme nii tehniliselt, aga nad olid ütleme tolle paiga kunstielu juhid, eks. Ja nii, et kunstimaja oli ikkagi siis sellistele kunstnikele, kes olid juba nii-öelda saavutanud midagi, et nad olid vanemad kunstnikud ja vahetusnäitsud, et ta ei olnud väga eksperimenteeriv, et noorte ei absoluutselt mitte. Siia näiteks, kui 4 kunstikooli viimase kursuse noh, ütleme, õpilast oleks pannud nüüd oma gruppi kokku ja tahtnud teha siin näitus, siis selle peale oleks vast kõigepealt saadetud soovitatud staadioni tänavale minna, lasta endale tervislik uuring teha. Et ma usun, nii oleks olnud, kui aga tänapäeval, noh, ma usun, et noorte selline enesekindlus on sadades kordades tõusnud võrreldes selle nõukogude ajaga, et noh, selle komsomoli sektori oleks tänapäeva noored kõik nii lõhki löönud, sest noh, seal oli ainuke uks, kus oleks saanud karjääri teha. Et aga noh, sinna ei oleks mahtunud kõik. Seal oli võibolla 10 või 20 või aktiivset, aga noh, sellepärast ma ütlen, et ja need näituse pinnad, millest me praegu oleme rääkinud, olid kõik tasuta kunstnikele. Ja raha ei küsitud, vist ma hakkan mõtlema, kuna see raha tuli. Raha tuli Rüütli galeriis, hakati küsima raha. Ja ma tegin 92, 94, 96 korraldasin 3 Lõuna-Korea kunstnike näitus siin Tartus. Ja no, kunsti ajalus on jälle selline fakt, kui kuskil 21. sajandil Mark Soosar kuulutab, et tema Pärnus korraldas esimese Lõuna-Korea kunstinäituse Eesti vabariigis, Eestis üldse, eks. See ongi nii, et
aga noh, ma olen kuskilt lugenud, aga tegelikult oli 92, 94, 96 ja ma suhtlesin Korea graafikassotsiatsiooni presidendiga ja temale me saatsime nii minu kui Peeter Alliku graafikakomplekti ja me osalesime 93 juba Korea graafikute nagu ülevaate näitusel Seoulis, aga võt, nüüd mulle meenub, et hoopis juba 91 oli mul isiknäitus Seoulis, aga ma ei saanud sinna ise minna. Ma saatsin tööd ühe tuttava kaudu Helsingist oma joonistused ja tolle aegsed värvilised digiprintid või noh, ta oli ütleme tindi graafika, noh tindi printeriga tehtud graafika Soomes kunagi tegin ja see näitus oli jah 91 15 oktoober avati Seoulis ja siis mulle saadeti ainult värvi fotod, kus on need eroglüüfidega kui ka ladinatähtedega loosungid peal, kus on siis noh, visuaalselt näha, et on tegemist noh, et ei ole vassimisega, vaid on minu tööd ja minu nimed ja üle tänava. Ja et jah, see Lõuna-Korea liin oli selline ja siis 94 ma korraldasin suure originaalplakatite näituse ülikooli raamatukogus Illegaardis ja 96 oli selle sama presidendi serigraafia näitus Rüütli galeriis ja miks ma mäletan, et selle rendi ma lihtsalt pidin kinni maksma, et siis nagu püüdsime neid töid müüa ja siis saada see. Aga 92 oli tema suur näitus, oli ülikooli raamatukogus tema CD-trükid. Et see oli nagu tänu näitustele seostub need, mis... Rüütli galerii üldisem funktsioon, kas ta oli siis selline, eesmärk oli olla vist linnagalerii või selline esindusgalerii? Ta oli nagu seotud tolle kunsti von Tarsiga ja see, noh, kui ma nüüd tulen tagasi selle, et kui kunstnike liitu taheti nagu vaikselt laiali saata ja pankrotistada, siis müüdigi ära teatud pinnad, mis olid nagu kunstifondi pinnad ja üks oli see, kus praegu on Lõvisüdamete kohvikaks. Seal oli omaaegne arsipood ja teine oligi see sama Rüütli galerii, mis nagu mille saadud tuludest, nagu öeldi, et kompenseeritakse kunstnike liidu võlad, mis oli nüüd siin 90-ndate lõpus, ütleme. Ja nii et selles suhtes linnagalerii, et mina olen ka usaldanud alati neid ametimehi, kes nagu noh, räägivad nagu otse näost näkku ja ma nagu ei kujuta ette, et keegi nagu valetab selles suhtuseks, et noh, need on sellised jutud, mis siin räägiti, noh, ütleme siin kunstnike liidu ringis ja need kunstnike liidu koosolekutel ja et sellepärast mõtlen, et ta oli kunstnike liidu kunstikombinaat arsi likvideerimisega seotud, mis toimus 98. aastal, et need kõik need omanike muutused, eks. Ja kes kellele müüs, et noh, ega see Navitrolla galerii jutt oli ka ju täielik bluff ju, eks, et ega Navitrolla ei ostnud seda või algus öeldi, et Navitrolla ostis selle galerii, eks, ja noh, sina vist ei mäleta seda aega, kui seda kutsuti Navitrolla galeriiks. Siis ta oli obu ametlikult, jah? No jah, see obu nagu kutsutigi Navitrolla galeriiks, et Navitrolla on omanik ja tegelikult oli see. Noh, ma usun, et see oli juba linnavalitsusega trenditud, kas siis 10 aastaks või selline. Sest praegu ta on ju kingituste või käsidu poolt, eks? See on sama. Aga Rüütli galerii programm oli siis selline esinduslik ja noortele avatud? Noh, algne käima tõmbamine oli päris tugev, eks? Aga noh, kui ma ütlen, et seda tugevat latti ei suudeta lihtsalt hoida, sest ega me oleme ikkagi väike rahvas ja noh,
vaata, kui palju sa oled näituste kalendrid jälgid ja vaadanud ja seda karusselli, et kes näitustel osalevad ja kui tihti nad osalevad ütleme isiknäitustega. Noh, näiteks kasve Tallinnaski. Sa vaatad, kui tihti on üks teatud keputäis nimesid, siis kogu aeg kerib ennast, eks? Sa ei ole pannud tähele seda. On neli kunstnike liidu galeriid, kus noh, praktiselt karusseli peal on teatud noh, ütleme väike arv inimesi, kes seal. Ja miks nad seda teevad? Selleks on mitmed erinevad põhjused. Aga ja noh, sellel aastal on jälle näiteks Elkenil on iga aasta näitus, eks. Noh, eks, et ta kunstnike liidu galeriis, eks, et noh, muidu hakkad mõtlema, et on kunstnike liidus on tuhatkond liiget Eestis, eks, siis galeriisid on mingi 4-5, kus on võibolla 50 kunstniku saaks nagu üks aasta esineda, siis ei saa öelda, et noh, see järjekord oleks 20 aastat, eks. Aga noh, väga soliidne oleks, kui parimad kunstnikud noh, 5-10 aasta tagant vähemalt näiteks oma loomingut, eks. Aga selle puhul noh, sellist nagu noh, ütleb, et on selline seltskond, kes teeb iga aasta ja on siis, kes see, keda üldse ei pääse näituse saalides noh, nägema, eks. Et see on nagu meie selline noh, ütleme Tallinna näituse poliitika, eks. Ja tartlane võibolla on lihtsalt liiga laisk, ta ei tahagi teha. Kellele ta Tallinnas näitus teeb? Soome turistile, sellele 50 Tallinna kunstnikule, kes keerlevad nendes galeriides või siis noh, kohalikule Lasnamäe elanikule, eks, kes tuleb vanalinna näitust vaatama, eks. Aga kui me võtame nüüd Küügaleriist juba põgusalt rääksida, et mis, kui erinev sellest oli Legendgalerii ja mis tema profiil oli kunstnikis? No, Legendgalerii oligi tegelikult järglane, eks. Et põhiliselt muutus rentnikeks kunstiühingu galerii. Kunstiühingu esimes lasti lahti, olid pahad rahalised asjad seal. Samamoodi lasti ta lahti siit kunstnike liidust, eks. Ta oli korraga kahes kohas otsas, eesotsas seal. Loola Liverti. Jah. No mina lukesin seda kunstiühingu asju. Nad olid samal ajal, kui selle maja asjad olid Postimees kirjutas. Et, no, kui kirjutatakse, et esimees ajab oma vara ja ühingu vara segamini, eks, ja asjad kaduma lähevad. No, sama juhtus meil ju selle maalikoguga, mille kohta oli mitmeid versioone, kus kuni selle, nii et see kogu tagastati kunstnikele, aga et läks kunstimuuseumis kaduma, mind huvitas see absurd, et noh, alati kui kellegi teise peale valetatakse, siis on see, et miks valetatakse ja miks teine pool ei kaitse ennast. Noh, esiteks ei kaitse sellepärast, kuna ta ei tea. Ja teise, mina olin tol korral juhatuses, kui seda kunstiühingu või selle kunstifondi maali kogu asja uuriti ja siis tuli välja, et 98. aastal kunstimuuseumis olid need deponeeritud tööd kõik alles. Et noh, olidki alles, kõik oli korras, ainult siis, kui kunstimuuseum hakkas küsima, et kas nad võikski jääda kunstimuuseumisse, võttis Loola nad tagasi siia ja siis nad läksid kaduma. Selle sama väikse ajavahemiku jooksul 98-2000. 2000 alguses neid töid enam ei olnud. Kui imatisime. Noh, et need on sellised asjad, mida ja ainuke küsimus on see, et miks teatud ringkonnad on huvitatud, et nende probleemidega ei tegeldaks sellega. Miks need maha vaikitakse? Miks vaikib maha? Noh, ma ei taha öelda mingit kohtuinstants, aga miks vaikib maha mingi kultuuri inimesed? Miks vaikib? Miks vaikib Postimees? Miks vaikib Kunstimuuseum? Miks vaikib Kultuuriministeerium? Miks vaikib kunstnike liit? Et need asjad maha vaikib. Eks? Et see on noh, küsimus. Aga Legendgalerii oli siis, kas see... Legendgalerii oligi kohe pärast seda kunstiühingu galeriid, kui see kunstiühingu... Sest need ruumid anti rendile, arvatavasti olid enne, olid nad kunstiühingu rendil, noh, see oli ju linna maja tegelikult, eks. Ja linna andis nad rendile kohvikule. Ja
samas oli kõrval teksapood legend. Et oli kohvik legend, teksakauplus legend ja oli ka galerii legend. See oli üks omanik. Ja see omanik korraldas ka näitusi ja korraldas ka... tal oli lihtsalt oksjonit, noh, ta osales oksjonit selles suhtes, et seal oli antiigipood oli üks selles samas galerii eesruumis. Ja seal, noh, et ta tegeles sellise vanema kunstiga ka. Ja näitused olid, ütleme, näitused olid seal, olid tol ajal suhteliselt juhuslikud, sest kuna see seal nagu sellist kõvakeaga galeristi ei olnud, eks, või ütleme... Matti Miilis töötas. Matti oli hiljem. Seal oli see Kalev ise nagu oli, Kalev Jabikasa õppis kunstiajalugu või hakkas tookord õppima ja tema oli nagu liiga noor ja õrnakene veel, eks, aga Matti oli Ivo Timuska, aga nad olid mitte galeristid nagu, aga ütleme nagu valvurid. Keegi pidi seal kohal olema, eks, kui näitus üleval. Et ta oli nagu kohapealne nagu valvur galerist, eks, aga kahtlemata Matti näitusi oli seal, Matti tuttavate näitusi. Noh, Raul Meeligi mäletan, eks, kindlasti Laapinit oli. Kursikoolkonnast oli seal paar korda kindlasti näitus, et minul oli üks kord akti näitus seal. Kursikoolkonna näitustega oli paar kolm korda, et oli see 93. aastal oli suur see kollaasi näitus. Ja siis kuskil 98 oli akti näitus. Legend galerii oli suhteliselt, kuna see ruum on ju, ega ta ei ole nii, igal galeriil on ju oma selline spetsiifika, kuhu sobivad ainult teatud pildid. Et ei ole, et sa lihtsalt galerii nime pärast, et sõidad kõik galeriid läbi ja sa pead ikka kohanema galeriiga ja on sinna, mis sinna sobib ja mis sinna üldse ei sobi ja on, mis sinna mahub ja on, mis sinna üldse ei mahu, eks. Ja just sama asi on ka Illegaardis, aga sama asi on selle legendikaleriis nende kaarte võlgide pärast, eks. Et teatud formaat näeb seal lihtsalt kole. Sa võid selle sinna panna, aga ta jääb sobimatu kole ja maitsetu ja mitte midagi ole teha. Ja sama on. Ja kui sealt edasi liikuda, siis Tampere maja galerii. Et kas te olete seal esinud ja kuidas te seda galerii kirjeldaksite? Tampere maja sai vist nüüd 15, eks? Mm. Et siis ta on 99 aasta, eks? Või 98, kuna nad ise nagu pidasid viitis. Siis Tampere maja galerii esimesed aastad olid näituste saaliks. Oli ju see osa, kus praegu on neil see kontori osa, see, kui ukses sisse läheb parempoolne osa, nii et seda vasakpoolset galerii osa nagu ei olnudki olemas, see ehitati hiljem. Ja seal olid sellised väiksed armsad näitused, sest siis oli vist jah, see kontori nagu praegu, kus on korter sinna ruumidesse nagu taandunud, et see esimene ruum oli tühi ja seal oli selline umbes 20 ruutmeetrine, selline 25 ruutmeetrine ilus avar valge ruumus ja Tampere maja ikkagi väga suur tähendus Tartul on, et tuuakse ja tutvustatakse Soome kunst, mida Tampere linna valitsus valib ja saadab. Eks? Ja ma nüüdki lugesin, kas oli 8 Soomest tulnud näitust oli nagu tänavastases plaanis. Eks? Et muidu nad ütlesid, et neil Tampere linna annab kas 3 või 4, et peab olema nii palju kohti, aga see kord ma lugesin jah, et kas 8 korda oli Soome oli nagu tagasel. Ja nüüd on see uus avaram galerii, see on väga ilus armas stabiilne. No, ta on ju stabiilne, ei ole, et keegi 5 aasta pärast küsib mingit galerii nime ja tartlane ei tea, mis asi see on, kus see oli. Nagu meil on siin praegu kasve. No, Illegaard on küll olemas, kuna ta eksisteerib, eks? Aga näiteks Sinimandri ja Verüütli või legendi kohta ei oskaks keegi öelda, et midagi, eks. Ja üks galerii, mida sa ei küsinud tolle korral, oli tegelikult väga
kuulus ja tuntud galerii, 90-ndatel oli Sebra galerii, see, kus vahepeal oli see Tokyo sushi restoran, eks? Täpselt see sama ruum, see sama maja nurk, esimesel korrusel ja seal olid sellised, kuna seda näitust oli seal raske kujundada, kõik oli vinklist väljas, et suvaliselt, et mille järgi, ei saanud põranda järgi, ei saanud lae järgi, ei saanud seite järgi, töö seina panek oli ja nad, see oli nagu sellele kunstipoele või ütleme Tuvikse kunsti, poetänava kunstipoele nagu sama liini kandiseks, et ees oli nagu tööde müük ja taga oli siis või oli selline galerii osa. Aga see Sebra galerii läks kohe siis Pääri tänavale, see uus moodne Sebra galerii, see oli küll tore, see oli üks, kaks, kolm ruumi oli, esimes ruumis oli värvide müük ja oli suur saal ja taga oli väike saal. Et see oli kuni ühe, selle sajandi alguseni kuskil, aga ütleme 90-ndate lõpp ja mingil ajal oli isegi kaks Sebra galeriid korraga, aga see, kui ta sellest, tagumis, või sellest vanemast loobuseks, siis ma kujutan ette, et jah, mingi selle sajandi esimestel aastatel lõpetas see galerii seal oma selle tegutsemise. No see oli ilus galerii ja valge ja noh, ta muidugi kõikidel ruumidel on teatud formaati, mida ta soosib, eks, ja et sellist. Ja siis üks asi oli veel, eks, mis tekis mingil võib-olla 10 aastat tagasi või noh, ise nad vist ütlesid, et nüüd juba vist oli rohkem, oli kas 18 aastat oli see e-kunstigalerii, eks, mis oli e-kaubamajas, eks. Ta oli e-kaubamajas. Oli selline näituse osa ka nagu, eks, aga kus oli nagu pinda ja võis seda näituse osa näidata, eks. Ja väiksemas osas ta oli Seppelinis, aga noh, enne kui ta tuli sinna kaubamaija, uude kaubamaija ja siis nüüd Raekoja platsile sinna vanasse pangahoonesse või sellesse hoiukassahoonesse. Et noh, seal on ikkagi, kas on rohkem selline müügi peale rõhutud või on ka võimalus eksponeerida mingit pildirida seal ja kas see pildirida on siis kommertsiaalne, et kas ta on, ütleme, hetke Tartu tippkunstnik oma või ta on tuntud aktiivse pildivorpi ja noh, nagu rida, et ka müüa, eks, et müüa see rida ära, et need on, noh, et selle tõttu võibolla ei ole kõik näitused, noh, alati ühtlaselt huvitavad ja ühtlaselt tasemel, eks. Mina, ma kui kõike söö ja vaatan kõik ära, aga noh, kui palju ma nüüd ütleme midagi hingele saan sealt, eks, aga noh, lahti ma kodeerin kas või sellepärast, et ma püüan mõelda, mida see kunstnik mõtles ja miks ta seda tegi üldse ja et miks ta tegemata ei jätnud ja mõnda asja või miks ta teisit ei teinud. Et ja noh, ja mis ta varem on teinud ja ootan ära järgmisi asju, et mis ta järgmisena teeb ja need, et igav ei hakka kunagi. Aga üks oluline vähem 90-ndatel oli ka Ermi näituse maja, kus toimus mitmeid kunstnäitusi. Seal oli minu 40 aasta näitus ka, oli, mäletan, et Artleete kutsus mu sinna tookord. Ta oli küll sellises ruumis, kus praegu ei tehta näitusi. All on selline lektooriumi ruum või õppeklass, kus koolidel. Aga seal oli päris huvitav, sest nad tegid ümber kujundamist remonti parasegu. Ja alati on sellisteks teatud näitusteks sobilikult sellised ajutsed võimalused. Ja seal oli peksud krohv maha, tellis kivi oli väljas. Hakati nagu näituse saali ehitama. Ja siis mul oli seal selline loomapiltide näitus all, esimesel korrusel paremat kätt. See oli 2007. Ei, valetan 97. Ja 2007 oli juba mingi muu asi. Aga jah, et seal üleval olid ka, aga ütleme ausalt, et ega seal, kus on ikkagi ütleme kultuuriministeeriumi poolt noh,
tellitud muusika, eks ütleme, teatud näituse komplektid, ekspositsioonid, seal sellist, noh, ütleme, noore kunstniku laamendamist seal ei saa olla, eks. 90-ndatel oli seal veel muusumi inimesed, kes ütlesid, et nad tundsid teatud konkurentsi võibolla ERMi poolt, et see kunstiprogramm oli seal nii intensiivne, et milline see profiil oli või et kas ta oli selline näitusepaik, mis oli, mida kunsti inimesed kindlasti jälgisid, et ta oli nii-öelda prestiižne? Ei, näitustavamistel kindlasti käid, aga ma ei hakka nüüd ütlema, et seal olid selliseid samaväärseid suuri näitusi, mis oleks nagu kõrvale kalle rahvamuusiumi teemast. See, sest ta kunagi ei hakkanud ju võistlema või välja vahetama kujutava kunsti noh, nagu, et ta ei hakkanud ju võistlema ka Tartu kunstnike maja ega Valligraavi majaga või noh, sest seal oli ju see, nendel oli oma spetsiifika ja nad isegi ei saanud ju raisata ruumi selle peale, et panna, ütleme, üles mingi teise kolmanda eseloni mingit akvarelli või ülimaali. See oleks olnud, noh, seal ikkagi olid mõtlevad inimesed vahepeal enne ja et ma usun, et mul praegu küll ei tule ette, et seal olid mingid sellised, noh, kuidas ma ütlen, mingid sellist nimetame siis tublide nõukogude kodanike järjeltulijate avangardide jääd, eks? Et seda ma ei mäleta. Ja ma võib-olla ei mõelnudki sellist, et pigem, et seal oli selline põnev programm. Ei, kindlasti oli, sest vaata, põnev oli ju see juba Tartus, et kui hakkasid näitust avamised kella 3 peale ja kessid iga tunni tagant kella 6-7 ja viimases kohas siis võeti ka käsi täitsa ikka vastu põrandatajad, eks? Et noh, igal pool pakuti ja ega sellist koonerdamist nagu praegu käib näitust avamistel, et pannakse võib-olla mingi tõesti mingi noh, või ütleme, et nii odavalt ei ole kunagi näituseid tehtud näituste avamise kulusid kui näiteks täna, eks? Ütleme, isegi 10 tagasi olid teatud kulud, mis läksid, kas oli ühe inimese näitus või grupi näitus, sa teadsid ikkagi, et läheb vähemalt, noh, 1000 krooni läheb ikkagi, kas seal kui palju joogi peale, kui palju maiustuste peale, kui palju õute peale, eks? Et see oli, noh, elementaarne, noh, kulu, mis, eks? Praegu, noh, paistab küll, et noh, see asi on juba sellist nagu, noh, kuluartiklit ei ole nagu näituse avamise kulud, eks? Et, noh. Aga viimasena Tartu lastekunstikooli galerii. No seal ma olen ka käinud, eks? Seal ma ei ole küll ise osalenud, aga selle galerii vastu töötab, vaata, teatud ruumid ei ole näituseks sobilikud, eks? Ega see viltune maja ei ole ka ju sobilik näituse maja üldse, eks? Ta on teatud formaadi jaoks, eks? Aga no, täiesti läbi kukkumine oli see, mis oli ju eelmine või üleelmine aasta see suur see grupi näitus, kus võeti maha need, kus Kaido Ole oli ja need, see leedukas või kes seal olid, eks? Et noh, see ei ole selle, igas majas sa võid leida 3-4 seina, mis sobivad näituseks, eks? Ja ükskõik, mis formaadil, eks? Aga ülejäänd seinad ei sobi, nõuavad teatud teistsugust formaati, eks? Ja kui seda ei kasutata, siis on ju, noh, et selle laste kunstikooli häda ongi see, et nagu näiteks see maja oli ju kõik kinni ehitatud. Kunstike maja oli näiteks 3 saali, kõik need 9 akent, mis siin on teisel korrusel, kõik olid kaetud. Nad olid kaetud 3x1 meeter puit nende kilpidega. Eks? Siin majas ei ole kunagi valgustanud teisel korrusel. Ja selleks, et praegu on need 9 akent on lahti, eks? Aga siis kaeti kinni ja kunagi ei panda ju isegi mitte mustvalged graafikat, et sa vaatad vastu valgust või et sa vaatad, töö lõpeb siin ja siit hakkab aken ja sa nagu, noh, nii peaks vaatama, tead, eks? Et sellist jama, noh, ma ei tea, kellel, noh, vähemalt, ütleme,
välditakse sellist asja. Aga laste kunstikoolis oli see, et seal olid no, hästi palju aknaid ja need suured uksed. Ja no, tegelikult ei sobi ju panna kunsti, eks eriti sellist kunsti, mis ei ole, no, mis vajab sellist rahulikku pinda või kas või krohvitud seina või midagi, et kust, mis on nii tundlik, et noh, pehmelt tõttes, mida kehvem kunst, paremad tingimused peaks tal olema, et see noh, taust ei segaks seda pilti veel rohkem tead, eks, ega ei konkureeriks taga, eks. Hea pilti võid sa vaadata karjalaudas ka tead, hea pilti tead, eks. Aga et sel laste kunstikooli koha peal, kui sa küsisid, et seal on nüüd, mul on meeles ainult need suured läikivad emailvärviga värvitud valged uksed topelt, siis need suured aknad ja need tööd rippusid ka nende samade avavuste kohal, eks. Et see nagu veidike takistas sellist, noh, galerii, järelikult selle galerii vajadus oli selleks, et kultuurkapitalit toetus saada, sest oli mingi aeg, kus said kolm galeriid said toetust kultuurkapitalit ja iga üks sai kvartalis 10 000 krooni. Tartu linnale anti 30 000 krooni, 10 000 sai see lastekunstikooli galerii, 10 000 sai Tartu Kunstnike Liidu näituse tegevus ja kolmas, kui ma ei eksi, oligi Sebra galerii, sest noh, see oli alles 10 aastat tagasi, võib-olla 13 aastat tagasi. Et noh, selle pärast võib-olla tehti seda galeriid seal, et saada kooli majandamiseks toetust, ma usun. Et seal muud ei saanud taga olla, sest muidu sa ei pane nagu, noh, nii ei eksponeeri, eks. Ja kulusid näiteks galerii ümber ehitamiseks ei saa teha, sest lihtsalt, noh, see on kulukas, eks. Ma mäletan, kui siin majas, siin olid tavased elektripirnid, et kui üldse hakkasime ostma neid rentsi peal liigutatavaid valguspunkte, eks, et noh, kuidas see, kui kulukas ja kui raske see oli see. Selle asja, sest ma 6 aastat panin sinu näitus üles, kujundasin, tegin kõiki transporti Tallinna vahet ja pakkisin ja olin siin selline, noh, ütleme, ametimees, remondimees. Aga siis te olete mõne galeriiga veel seotud olnud kuidagi töökohustust võtta? Olen. Ma olen, noh, Tuvikest ma aitasin omal ajal nii-öelda neid näitusi tal seal üles panna, talle neid võib-olla kedagi tuttavad soovitada, kellel olid, noh, Peeter Allik alustas siis alles linool lõikega ja ta ei pruukindki teada, eks, samamoodi Panksepamaalid ja samamoodi veel, noh, Alberti Akvarellid ja kes olid tookord, ma ütlen, et Tuvikest ma aitan. Legendi galeriis ma kindlasti aitasin mõned korrad lihtsalt kas näituste üles seadmisel või kujundamisel või aga ma olin samamoodi üks selline koht, kus oli ülikooli kunstikabinet, nagu pani aastaid üles ülikooli vanas kohvikus, siis me panime 80-90 90-ndat kuni seal see olid kuhu panna need, sest nüüd kui see renoveeriti seal, siis tõmmati kotiriie ja fotot sinna peale, kui Reingilgi alla läks ülikooli see vana kohvik, siis seal enam näitus ei ole, aga ütleme 90-ndatel veel ja noh, ma usun, et 10 aastat seal ei ole juba, kas 2000 vist renoveeriti, mis on see asi, et aga 80-90-ndatel oli ülikooli vana kohvik, üks selline ruum kindlasti, kus võib-olla mul kõiki tule korraga meelda, aga siis 2-3 aastat ma aitasin, kui nüüd see Gaudeamus nagu hakkas uuesti sinna avati ja siis sooviti kahte minu konkreetselt suurt maali, mida enam olemas ei olnud. Ja siis ma ütlesin, et selle joon laua peale ei saa raskeid asju panna. Ja siis, kuna neil oli kiiresti vaja nagu sellist viisakat ekspositsiooni sinna ja mul olid kerged maalid, mis olid raamitud kõik, mida võis järgmine hommiku üles panna ja järgmine lõuna oli nagu pidulik avamine sellel kohvikul selleks, siis
siis tavati 2010 5. detsember, kui ma. Ja siis ma pakkusin neile kiiresti, kuna ma neid suuri maale ei saanud neile anda, kuna ne, ma ütlesin, et see kips tuleb seinast maha. Ja siis selle oma näituse ja siis seni, kuni seal oli see kohviku juhataja, kes seal oli nüüd, siis vast 1-3 aastat. Ja. 2-3 aastat ma aitasin neile seda komplekti seal vahetada ja üles panna. Et see ka, Kaude Aamuse galeri oli viimane vastus. Aga muidu siin majas ma olin 6 aastat, kui ma kõik need seinad on teada, milline nael, kuhu seina läheb ja kui, kuidas, kus on sein taga, kus ei ole seina taga. Et need olid, jah. Siin ma olen kõige kauem olnud selles mõttes. Ma ei tea, kas te tahate midagi lisada, et minu poolt oleks kõik? No ma võib-olla praegu, kui ma hetkelt püüan mõelda, et äkki tuleb selline üllatuslik näituse paik, mida sa ei küsinud nüüd ise, eks. Aga et me, kindlasti, väga ilus galerii oli, mida täna küll enam ei ole, on selle koha peal, kus on Londoni hotelli foyer praegu. Just see sama, kui Vein ja Vine vastas on see Londoni hotelli see nurk ja seal nurgas just, kuna teises nurgas, kus on praegu see suur restoran, seal oli õllesaal, eks, ja sinna me tegime Peeter Allikuga suure seinamaali, kas oli 90. aastal, aga seal teisel pool nurgas, seal hakati 90. alguses tegema näitusi ja kuna nad tahtsid kohviku, nad tahtsid nagu õllesaalile vastandina teha ka kohviku, kuna ruum oli tühi seal ja see oli päris ilus suur ruum, 1-2-3 ruumi ja kuna need samad aknad nüüd on välja vahetud, aga siis olid nagu sellised ümarad aknad tulid tänava peale. Ja seal olid selline 15-20 maali, keskmise formaadi maali näituse paik oli ja kuna ta oli nii ele, sinna tuli nii ja valgus sisse. Mõt me ei olegi rääkinud, et kui nüüd näitusest rääkida, üks asi on muidugi väga head maalit või graafika või skulptuur, et see oleks iga näituse külastaja rõõmeks. Aga teine asi on valgus, et kui sa lähed, ei peagi olema mingit tehisvalgust, aga mõnele ruumile on antud valgus kaasa ja ta on hea. Ja see ruum oli Umala kohvik nagu, see oli väga hea ruum, kuna sealt tuli just nagu päevavalgus tuli peale, sealt, noh, ütleme Raekoja platsi poolt, et kaks akent olid sealt poolt umbes ja see ülejäänd oli nagu õhtuvalgus, mis tuli sealt nagu ülikooli peavane poolt. Ja see oli selline kohvik, kus oli mitmed aastad, kus oli näitus ja oli üleval seal, noh, ütleme võib-olla kuu aega ja üks ema ja tema tütar seal nagu majandasid seda kohviku poolt, siis kohkas see, nagu, kuidas ma ütlen, see mitte kooperatiivid, aga selline väikselt ise loodi väiksed firmasid ja pidasid oma kohvikut üles, võtsid rentisid seda ja et nemad olid kunstisõbralikud ja siis seal olid mitmed ilusad näitused. Ja ka meie andsime oma selliseid, noh, panime vahet vahel, kui nad jälle sellist kursikoolkonna sellist igalt ühelt 3 pilti ja kähku üles midagi. Aga see oli selline, noh, ütleme kadunud pind, mida täna enam ei teata, ei ole, eks. Ja ma hakkan mõtlema, et kui